Welcome to Explore Triple A. We are back on the road. Pendembu, wi dɔn kam fɔ ril. Luk am. Pendembu. Wi dɔn kam fɔ ril. Di las tɛm we wi bin de na ya, wi sho yu di makit, di smɔl luma kayn ɔf makit we bin de. Bɔt tide, wi want fɔ ɛksplɔ fayn, fayn, fayn wan insay Pendembu. Wet o, yu no se di let Ahmed Tejan Kabbah, na ya i kɔmɔt? Wɛl, if yu nɔ bin no, naw yu no. Wɛlkɔm to Pendembu. Dis na di aywe na Pendembu. Bifo wi na Kailahun. Biɛn wi na Daru. Mɛmba o, na so wi waka dis jɔni. My dear, di Eastern Province, na de wi de naw, bɛtɛ wan. A nɔ no if yu nɔ no se wi dɔn waka smɔl. Wi dɔn go stret frɔm Sebrema to Daru to Pendembu na ya to Kailahun. Wi kɔmɔt de, wi dɔn kam bak. Dis na sɛkɔn rawnd wi de go so. Usay? Sebrema, Daru, wi dɔn kam Pendembu, ɛn frɔm ya, wɛl, yu nɛva no usay nɛks. Wi de go na Eastern Province, bɔt e, a bɛt yu no, Kailahun. Tide, wi wan sho yu di ins ɛn awt ɔf Pendembu. Bɔt fɔ naw, lɛ wi ɛnjɔy di aywe fɔs, ya? Yɛs, ɛnjɔy am. Wi dɔn rich na di fɔs rawndabawt. Yɛs, di fɔs rawndabawt, na de wi rich so na Pendembu. Wi de kɔntinyu. A se, ɛnjɔy di aywe. gɔvmɛnt ɔspitul, na in de na yu lɛft so, na Pendembu. When you see the H sign, you already know say that's the hospital. Wi wan mek a kwik tɔn insay di ɔspitul. Di gɔvmɛnt ɔspitul na Pendembu. Wi dɔn kam bak na di aywe. Daru de biɛn wi, Kailahun de in front of wi, bɔt wi de go akrɔs. On yu rayt na di polis steshɔn, Pendembu Polis Steshɔn, na in de na yu rayt so. Di makɛt de ya, bɔt wi de mek slayt lɛft. Dis na di ol rod. I de rɔn paralɛl jɔs lɛk di nyu rod. Na di ol rod wi de so, bɔt dɛn tu de rɔn sayd bay sayd. Jɔs wan wet fɔ da trɔk de. Pendembu Ol Rod, na de wi de so. Yu si di trɔk we pas wi? A go sho yu am jɔs naw. Di ol rod na Pendembu. Yu si dɛn gɛt layt, nɔto so? Di masjid, na in de in front of yu so. Central Mosque na Pendembu na in dis. On yu rayt yanda na di kɔt bare. I luk lɛk se di bare bizi rayt naw. Yɛs, di bare bizi. Kɔmyunikeshɔn pol dɛn, ɛn dɛn de na yu lɛft so. Sɛlfon. Home of the late President Ahmed Tejan Kabbah. In the 60s, wetin Pendembu dɛn bin no am fɔ, na bin a major stop fɔ di tren dɛn tɛm dɛn de. Di tren bin gɛt a stɔp na Pendembu ya. Wi dɔn kam bak na di aywe. we de link wi Kailahun. Tret go Kenema. A tink se i de rɔn paralɛl, nɔto so? A luk da trɔk we pas wi jisnɔ, wi bin de wet. Luk am ya. I rich ya bifo wi, bɔt wi dɔn kam pas am. Dis eria na 1 mayl sɛkshɔn. 1 mayl sɛkshɔn ɔf Pendembu, na de wi de so rayt naw. 1 mayl insay Pendembu. 1 mayl to wea? Bɔt de, una we kɔmɔt Pendembu, una ansa ba. 1 mayl frɔm wea to wea? Go sun chɛk sɔm ɔf di skul dɛn we de na ya. 1 mayl sɛkshɔn, Pendembu. Insay di Eastern Province of Kailahun District. Marvin Banks on the beats. Wi de na di aywe. Bikɔs mostli, na de di os dɛn de. Wi de mek a rayt. Ɛn wi de kam na di Sierra Leone Muslim Brotherhood Secondary School, SLMB. SLMB Secondary School. As di WASSCE ɛgzamineshɔn de go ɔn rayt naw, so wi nɔ go ɛnta, bɔt wi dɔn kam sho yu. Dis wan na di praymari skul. KLDEC Primary School. KLDEC Primary School. Si am? Wi de go bak. Muslim Brotherhood dɔn lɛf de. Wi de kam bak na di aywe. Wi stil de 1 Mile. Di sɛkshɔn ɔf Pendembu na 1 Mile. Marvin Banks on the beats. Na yu fɔs tɛm dis fɔ kam ya, chɛk wi ɔplod, chɛk wi playlis, kam bak, kam tɛl wi wetin yu fɛn ɔt de. Wi dɔn lɛf 1 Mile. Wi de insay Sembehun naw. Sembehun sɛkshɔn. Luk di sayn. Sembehun. Yu dɔn si am, ɛ? Wi nɔ de insay 1 Mile egen o. Wi de insay Sembehun na Pendembu. What a rhyme. If yu wan go Blama, na yu de mek lɛft. Yɛs, Blama. Na yu de mek lɛft. Bɔt nɔto de wi wan go tide. Tide na Pendembu wi de fɔs. Kailahun District, Eastern Province. Di polis barak na in de ɔn yu lɛft so yanda. Bɔt wi de ritɔn. Na di polis baraks dan de. Marvin Banks on the beats. Wan chɛk di rod fɔ go dɔŋ Blama. I de ɔn kɔnstrɔkshɔn, but there is a school there. Na in wi wan chɛk. Na di rod dis we de lid to Blama. All of the construction equipment. Wi dɔn kam rayt na di skul, Ahmadiyya Muslim Secondary School. Wi de ɛgzit. As usual, bak usay wi kɔmɔt. Wi dɔn kam bak. Marvin Banks on the beats. Stil insay Pendembu. dɛn mek rayt. Wi wan go na di RC Primary School. Ɔ mebi yu dɔn de wɔnda se, wetin mek dɛn jɔs de na di aywe? Wɛl, kam wach yu. Yu dɔn si usay insay tan lɛk naw, ɛ? Wi de go na di RC Primary School for Girls. Di simbɔl. Yu dɔn bigin si skul pikin dɛn, nɔto so? RC Primary School for Girls, na Pendembu, na de wi de so naw. Wit ɔl di skul dɛn we wi dɔn sho na dis pat 1, wi stil nɔ rich na yu skul yet? Wɛl, nɔ wɔri o, wi stil de kam, bikɔs dis Pendembu stil gɛt pat 2. Bɔt yu we dɔn wach wit wi frɔm di stat sote usay wi rich so, ebo, tɛnki yu. Ya na Explore with Triple A, wi gɛt wan mishɔn fɔ sho yu di ɛntaya kɔntri, one district at a time, one chiefdom at a time, one town or township at a time, one village at a time, until the entire Sierra Leone is shown on this channel. Na di tɛm wi go nak wi chɛst, wi kak wi shoda, se we have done it. But till then, ɛvri ɔda de, wi go kam ya fɔ sho yu a nyu pat na Salone, a nyu eria na Salone. Wɛlkɔm. Yu dɔn sɔbskrayb? If yu nɔ du it, please do. Please. Tɛnki, a? Tɛl ɔda pipul bɔt dis chanɛl. Bring dɛn kam on board. Ɛn wi ɔl go gro dis chanɛl togɛda. Nɔ fɔgɛt se mi na Triple A, still the man behind the mic. Fambul, enjoy the rest of the video. Na Pendembu wi de so.